poète en province. Le moi présomptueux de Montaigne d'Esterne est mal reçu, venant d'un auteur subalterne. Mais comme un premier-né, Diogène m'est cher. Je ne distingue pas mon œuvre de ma chair, et je dois me laver de reproches qu'on lance, tantôt à mes discours, tantôt à mon silence. Sur des abus flagrants, dit-on, je me suis tu. J'ai porté des défis et n'ai point combattu. Puis, j'avais annoncé qu'en un large domaine, mon Pégase ouvrirait un sillon par semaine. Je n'ai pas su tenir ce que je promettais, et mon jeune crédit mourra sous les protets. Hélas, j'ai préludé sous d'orients auspices, tout semblait à mon vol offrir des cieux propices. Ce même qu'autrefois, dans ma gaieté sans frein, j'avais égratigné d'un insolent refrain, en tuteur généreux de ma muse inconnue, prêté des ailes d'or à son épaule nue. La voix, qui m'a troublé lorsque je sommeillais, applaudit ma satire à ses premiers feuillets. À vous, braves amis dont le bravo m'accueille, quand mon poème au vent s'en allait feuille à feuille, à vous, dont la pitié réchauffa dans son sein ces passereaux frileux égarés paresseux. Honneur, honneur surtout à ces âmes ferventes, dans notre béotie antithèse vivante, qui de leurs conseils d'or m'ont payé le tribut. Honneur à vous, c'est M et G. Je suis las de croupir sur votre territoire, de prodiguer des chants qui n'ont point d'auditoire. Je pars, et de ces bords que je croyais amis, je secoue, en fuyant, la poudre et les fourmis. Je pars, mais sans adieu, ma satire allumée, en 5 explosions ne s'est pas consumée. Je poursuivrai sans peur mon rôle jusqu'au bout. Le théâtre a croulé, mais l'acteur est debout. Créancier de mes vers, pour acquitter ma dette, je serai, s'il le faut, et manœuvre et poète. De l'art et du travail cumulant les ennuis, je suerai le matin sur l'œuvre de minuit. Vous dont j'entends gronder le bruyant anathème, savez-vous bien, hélas, je l'ignorais moi-même, savez-vous quel fardeau je m'étais imposé? Quel miracle inouï je rêvais quand j'osais, en forme et délicat, tailler notre montagne et dire fiat lux au brouillard de champagne. Comme le voyageur dans son nautique essor, baptisant de son nom une île vierge encore, insensé, j'avais cru, coq de la poésie, conquérir le premier les bords de la Voulzie. Oh, mes concitoyens, pardonnez, je le vois, vos gloires pour fleurir n'attendaient pas ma voix. Heureux pays, ton sol fourmille d'Aristarque, tes solons inconnus attendent des Plutarques, rivaux des troubadours qui t'illustraient jadis, tes nouveaux lauréats, grands hommes inédits, de l'ombre d'un bureau, du fond d'une boutique, règnent sur les beaux-arts et sur la politique. Et l'on ne peut toucher à ce double terrain sans attenter au droit d'un orgueil suzerain. Poète infortuné, sous ta plume prudente, en vain tu retiendras l'épigramme pendante. À chaque livraison et jury menaçant, donnera la torture au poème innocent. Il flairera partout des délits et des crimes, ainsi qu'un or suspect contrôlera tes rimes. Il les fera sonner tour à tour, à dessein, d'en tirer quelques bruits ressemblant au tocsin. On montrera du doigt la foule ignorante, l'injure personnelle, à chaque mot flagrante. Un magistrat, dit-on, par l'un est bafoué, l'autre frappe un notaire et l'autre un avoué. L'autre un bourgeois du lieu, colossal d'importance,
dont toi seul n'avais pas soupçonné l'existence. Lances-tu des cailloux aux Goliaths des cours, sur quelques fronts obscurs et les récoches toujours? À la face des rois, jettes-tu de la boue? Un maire et deux adjoints vont s'essuyer la joue. Et des officieux, en grimaçant l'effroi, te parleront tout bas du procureur du roi. Donnes-tu quelques pleurs à ton noble mécène, dont l'exil imprévu fit murmurer la scène? L'hémistiche amelant, se glissant par hasard, flamboie au mur doré d'un petit Balthazar. Et, des juges tardifs excitant les enquêtes, le proconsul jaloux veut te livrer aux bêtes. As-tu blessé l'orgueil d'un bel esprit mutin pour sauver ton repos? Puis, quelques matins, parle encore d'une veille, il faudra que tu cours, brûlé au nez d'un fat et vers changer en bourg. Hélas, c'est mon histoire. Eh bien, à vous aussi, Zoïl Spadassin, je répondrai merci. Vous avez retrempé mon cœur dans l'amertume. Le fiel dont il est plein déborde sous ma plume. Pourtant, dormez en paix. De mon brûlant courroux, je n'égarerai point un seul éclair sur vous. Je ne vous rendrai pas outrage pour outrage, car vos bourdonnements ne sont pas un orage. Vous ne méritez pas que l'on vous crache un verre, et d'un large mépris je vous ai tous couverts. Pour la prostituée, j'estime trop ma haine. L'ouragan, dont le vol courbe l'orgueil du chêne, dédaigne d'effleurer l'insolent végétal qui se carre au soleil sur le fumier natal. Pour cible hebdomadaire, amicaux polémiques, je veux des fats titrés, des sots académiques. Je veux des ennemis que je puisse, en chemin, écarter d'un soufflet sans me salir la main. Venez, gens du pouvoir, dans son nouveau refuge, relancez et traquez l'insolent qui vous juge. Comme un épouvantail, dressez-vous devant moi. Je suis plus fort que vous. C'est pour vous qu'il y a l'effroi. Qu'importe comment on lève une presse, qu'importe que l'hospitalité ferme sur moi sa porte, qu'importe, pour s'asseoir au poète rêvant, la chaise du foyer ou la borne en plein vent, quand il se frotte au peuple, un contact électrique fait jaillir de son sein la flamme satirique. Je ne m'inspire pas sur des coussins moelleux. Je tiens mal une plume entre mes doigts calleux. Je n'écris pas, je chante et, minerve nouvelle, ma satire s'élance en bloc de ma cervelle. On m'enchaîne. Ma voix est libre, c'est assez. Oui, tant qu'on osera, comme au siècle passé, par le fer et la flamme étouffer le blasphème, il faudra qu'on m'entende. Et tu sais-je moi-même qu'être des auditeurs, comme ces troubadours, dont l'orgue savoyard nasit au carrefour, je meuterai le peuple à mes vérités crues. Je prophétiserai sur le trépied des rues. Chaque mur, placardé d'un vers républicain, sera pour mes l'asile socle de Pasquin.